Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula dianya hibah pada syarak, tamlikun munjizun, itu peumilék nyang teumbôs akan nyang hal keadaan mutlak. Pada in, pada ketika hidup, dengan hana ongkos. Walau minal a'la, sekalipun daripada yang tertinggi. Jadi, nyang kheun deungon hibah bak syarak, tapeumilék saboh boh barang keu sidroe ureuëng, langsong laju-laju teumbôs uroe nyan laju, hana pakék kait deungon watée, dan seucara mutlak, hana kaitan deungon sapeue-sapeue pih. Nyoe ureuëng bri, nyan hibah lé kheun. Maksud walau minal a'la, tanyoe nyang jok nyoe ureuëng nyang reundah, nyang teurimong ureuëng nyang tinggi. Barang nyang tajok nyoe barang nyang reundah, ureuëng nyang leubeh tinggi. Bèk treuk, ban tajok sesuatu barang nyang hana layak geuteurimong lé ureuëng nyang teurimong nyan, ka hana kheun hibah. Hibah cit. Walau nyang tajok nyoe ureuëng nyang reundah, nyang teurimong ureuëng nyang tinggi, barang nyang tajok nyoe barang nyang reundah, hana level ngon gobnyan, teutap nyan geukira hibah dalam syarak. Kemudian, maka keuluar deungon nyang munjiz oleh wasiat. Hana geukheun hibah bila tajok sipeue-peue hana teumbôh meukawét deungon watée, artinya geukheun lé ureuëng jok, "Nyoe lôn bi saboh rumoh keu gata, tapi watée lheueh maté lôn." Nyan kheun, nyan kheun wasiet. Atau lôn bi keu rumoh, lôn bi rumoh nyoe keu gata seulama 2 buleuen, nyan hana kheun hibah. Meukait deungon watée, ya. Tapeumilék keu ureuëng meukait deungon watée, walaupun watée nyang cukup panyang, meusti takheun meunoe, "Lôn bi rumoh keu gata nyoe seulama 1000 thon." 1000 thon ka hana umu ureuëng, tapi nyan teutap hana geukheun hibah lam syariat. Pakon? Karena meukait deungon watée. Atau hana geukheun hibah lom, tajok manfaat. Nyoe lôn bi manfaat honda nyoe keu gata. Meuseu ureuëng hana sempurna, hana honda, tajok siat manfaat honda, teuh geujak u glé, geujak u blang, geujak u keudè, geucok honda tanyoe, geupakék siat honda tanyoe. Manfaat honda nyan geupakék lé gobnyan. Nyan kon bri honda, bri manfaat. Nyan na geukira hibah? Hana geukira hibah. Karena kon in nyang hibah. Atau keuluar deungon keutika udeb oleh wasiet, meunyoe geubi beulaku lheueh maté, nyan geuboh nan wasiet. Keumpat? Wala tasihul hibatu illa bi ijabin wa qabulin lafzan. Dan hana sahlah hibah keucuali deungon ijab dan kabul pada lafaz. Jadi, ijab kabul nyan wajéb na. Miseue lé geutanyoe tabi barang keu sidroe-droe ureuëng, nyan beuna ijab kabul. Lôn bri barang nyoe keu droeneuh. Lôn bri barang nyoe keu droeneuh inoe laju. Nyan kheun hibah. Ka lôn teurimong barang, geukheun lé ureuëng teurimong, nyan ka sah milék nyan. Jadi bék geukheun laén, bék meunoe, "Lôn bri barang nyoe keu droeneuh watée lheueh keumeukoh." Nyan han sah. Bék deungoe preh lheueh keumeukoh. Lheueh keumeukoh jeuet preh, tapi beuna lafaz laén nyoe. Bék ngon lafaz awai gohlom keumeukoh. Keubeutulan tanyoe teungoh musém blang. Peureulée keudroe teuh honda. Watée habéh blang singoh, ka hana peureulée lé. Takheun teuk bak ureuëng nyan, "Lôn bri honda nyoe keu droeneuh watée lheueh keumeukoh singoh." Lheueh keumeukoh tapreh lheueh keumeukoh. Abéh nyan lheueh keumeukoh tacok honda nyan. Nyan na geukira lafaz hibah gobnyan jameun watée gohlom keumeukoh? Hana geukira. Oh, meunyoe geubi mantong, geujok lafaz keulai. Hana hase ngon lafaz uroe nyan. Ata jih meunoe na akad nyang seb sigoe geuangkat. Na seb sigoe geuangkat nyan sampai seulamanya beurlaku seulama hana geupeubateue. Miseue lagée cuntoh tapeugah, teurimong, tateurimong wakilah jakeuet siat. Hai, singoh soe-soe mantong nyang na bri jakeuet keu dayah, neuteurimong siat lé droeneuh. Nyan seulama gohlom geupeubateue lé ureuëng nyang kheun nyan. Teulôn kheun peugah, nyoe bila na jakeuet dari ureuëng gampông keu dayah, neuteurimong siat. Seulama gohlom lôn peubateue wakilah nyan, sabe-sabe jeuet neuteurimong jakeuet lé droeneuh keu dayah. Muphom? Ha. Tapi, meunyoe nyoe hibah hanjeuet, sabab lafai hibah beutumbus. Lôn bri barang nyoe keu droeneuh uroe nyoe laju. Ataupun hana pakai uroe nyoe laju ri. Lôn bri barang nyoe keu droeneuh. Ka lôn teurimong barang droeneuh. Nyan, ka lôn teurimong, nyan ka sah, ka jeuet, ka milék gobnyan. Watée saát ka milék gobnyan nyan kiban, jeuet cok pulang, han jeuet cok pulang lé. Ikheun lé ureuëng nyoe, tiek ék manok ateueh ubông. Watée uroe kiamat singoh, itimoh ulée teungkai. Ya. Artinya hibah teutap han jeuet cok pulang lé walau apapun yang terjadi. Wa dzakaral musannifu dhabital mauhibi fi qaulihi, dan telah menyebut oleh musannif akan zabit mauhub pada kheunnya musannif. Ya. Oleh musannif, nan zabit toh-toh nyang jeuet tahibah. Toh-toh nyang jeuet tahibah, toh-toh nyang han jeuet tahibah. Wa kullu ma jaza bai'uhu jaza hibatuhu. Ha, neukheun lé musannif. Bermula tiep-tiep barang nyang bolehlah jualnya barang, niscaya bolehlah hibahnya barang. Ya. Peue mantong nyang jeuet tapeubloe, jeuet tabri. Nyan ingat lé. Garis bawahi. Tiep-tiep nyang jeuet tapeubloe, jeuet hib, sama deungon treuk, barang nyang han jeuet peubloe, han jeuet bi, han jeuet hibah. Teuma na illa lom, adalah. Seucara umum lé, nyang jeuet tapeubloe, jeuet hibah. Nyang han jeuet peubloe, han jeuet hibah. Keucuali na padum-padum peue barang treuk nyang peubloe han jeuet, tapi bi jeuet. Meunyoe huköm peubloe han jeuet, tabi cit bak barang nyang jeuet nyan, tapi teutap hana geumiliki. Cuntoh, ka? Ha, na ukeue pah. Wa ma la yajuzu bai'uhu ka majhulin la yajuzu hibatuh. Dan bermula barang yang tidak bolehlah jualnya barang seperti yang majhul, itu tidak bolehlah hibahnya barang. Sesuatu nyang han jeuet peubloe, nyan han jeuet hibah. Lagée nyang majhul, majhul nyang hana meudum. Lagée takheun tapeubloe gob kan, nyoe lôn peubloe barang keu, lôn peubloe kaméng keu droeneuh, nyan kaméng nyan. Nyan kaméng ramé-ramé nyan. Salah saboh daripada kaméng nyan lôn peubloe keu droeneuh, nyan han sah peubloe. Sama deungon watée han sah peubloe, geukheun lé ureuëng, salah saboh daripada kaméng nyan lôn bi keu droeneuh. Ha, nyan han jeuet cit. Karena han jeuet, han sah majhul kan. Ka? Keucuali, nyan, keucuali nyang han sah peubloe jeuet hibah, hibbatai hintatin, nyan, dua biji gandom dan seumpamanya, dua aneuk padi nyan. Fala yajuzu bai'uhuma, maka hana bolehlah jual keduanya dua aneuk gandom. Wa tajuzu hibatuhuma, dan bolehlah hibah keduanya. Nyan bunoe, sesuatu nyang han jeuet peubloe, han jeuet hibah. Man, aneuk padé nyan jeuet peubloe? Han, dua aneuk padé ka hana yum. Tapi jeuet hibah? Jeuet. Nyan ka keucuali nyan. Ya. Wala tamliku, dan tidak dimiliki ianya hibah. Tapi aneuk padé nyan nyang tabi nyan hana dimiliki cit lagée nyan. Tabah jeuet peubloe nyoe? Hibah jeuet. Hibah jeuet aneuk padé aneuk nyan, tapi peubloe han jeuet. Ha, oleh karena han jeuet peubloe, ya, teuka geudeh dihibah, geuteurimong, tapi hana geumiliki dua aneuk padé nyan. Ya, meunan. Wala talzimul hibatu illa bil qabdi, dan hana lazimlah hibah keucuali deungon qabad. Bi idznil wahibi, deungon idhin si wahib. Falau, nan. Hana lazim hibah nyoe keucuali deungon qabad, deungon idhin si ureuëng nyang bi. Ka lôn bi barang nyoe keu droeneuh. Meuseu hana kheun ka lôn teurimong, nyan han jeuet. Ka lôn bi, ka geuteurimong, geuteurimong nyan deungon idhin si wahib. Insya Allah, nyan barang nyan ka sah milék geutanyoe peue nyang geujok lé ureuëng nyan. Mungken malam nyoe ka teumeudak ulée.